Number 2 Dolamara arat atum pen akehaihun phangcho aphan kachoro kepajirpon. Lasonsi pini akehaihun phangcho pen Number 2 Dolamara ahavar Dolamara town area keparlo Kosor Rongpi arong kedam kevang atovar akehaihun phangcho pen akerap sand gravel road meter 500 adak kaselam pipon. Akehaihun phangcho alangli inut social worker lapen political local leader binong apotsi isi rat atum ning kachethe parpik dosi non apor tovar kedam kevang vecheng apor ahut lapen keso ke-un-e ahut kesung thektik angbong pen akerap kachohangpon angbong pen pini apor local Dolamara leader akehaihun phangcho alangli amethang akhi adat chepadam pen akerap sand gravel road meter 500 adak tovar selam piponbomlo. Lapen ajok local Dolamara arat atum pen hun phangcho aphan choro parpiklo pusi hadak arat atum ningjepon. Lapen lason nangcherapdunbom pulote nelitum ta cherapdunji puta ningjepon. Tarapung pen Ningme Timung, Inglongkiri abirta. Jiribam district along president iklo. Tangte la pini labangso atovar keklempon ik ke la nanglitum arong binong lo ma? Kalanglo, nelitum arong binong lo. Ako neli ke organization along klemdun puvoiphit tame nemethang arong abangke pini arni ta akemesen ke avelang, kedam kevang ta. Neli rong pudai kali puke Langparai ke arong dopik, rong 29 do, laso rong 29 angbong ta nelitum kedam kevang siksak ahok lo labangke. Tangte labangso angbong pen tame nangli ke inut non ma ke dynamic leader lo, dak la Kaziranga district angbong ke. Tangte dak nanglitum arong along la tovar kedam kevang kesung keboi anke government aphansi nangtum chiki nangpo. Tangte non abangke dak ilitum local leader aphan alangli kehaihun phangcho aphansi non abang chikipon nangkok, laso alang apot kopi kesung keboi kedo kok ajoinesi alangliphan chikipon nangkok, laso alang apot. Ahok lo, nangli nangkarju, ahokpet abangke non ruling party ke BJP si dobomlo. BJP pen kachetoidun a-leader ta dolo, MAC Richard Tokbi. Alangli site aphan sitame nelitum batai ko-an aba suri ta kepleng thupo. Alangliphan la border pecheng aphan ta neli chingkidam. Alangtum batai thom phli vang-etlo, laso along ta alangli akam klem aphan ke mathathe. Ako dak sitame chu neli along vang neliphan nanghangsi dak delong long langlo, tovar abang chelang-o. Ako nangbonai pipo ko. Sita nelitum abangke ahokpet abangke kedam kevang ta kasiksak lo non ma ke. Kasiksak, siksak pik lo, arvi nangvecheng apor nanglelo nelitum ke, longle thok thup thup lo. Laso abangke nelitum ke dongthu dongthu lo. Daksi theng han lo bojar kedam an tame lapen keso ke-un-e kachepon kachevan tame siksak-o. Amatsi asai jokje nelitum arong asa agaonbura abang lapen rong asor damsi dak tebokhet nelitum along a-leader hun phangcho kehai alangli alongsi damlo, nangli ke aphrang pen tame inut banghini aphan rapbom. Lapen nangli le nangrapre te nangrap abang avelo pusi nangli non tongsekot pen mane nelitum aphan la arong nangthok pitha. Amatsi alangli abang ta aning keme pen nelitum agaonbura aphan ahotman kipi pen alangli abang ako puthot laso atovar abang nangbonaipi, labangke neli choropiklo. Lapen nelitum atovar ajak dinglen la hidi jo sitame, la hidi jo an sitame alangli thokponpo pusi pamu nangthan, la kalik bu kedo along an abangke sengkre abang nangthokpo, ha along an sitame nangthokpipo pu dak chot kali alangli. La-ansi aning keme jo neli ning thelo, de rong asor agaonbura atum tame alanglitum chepaduk pen alang along damsi alangli ako ansose ning keme apot alangliphan ta kurvangthulo, nelitum Kosor Rongpi arong pen abangke neli methang arong lo, jongjung arong lo, apotsi neli alangliphan ke akiro pipiklo, je hun phangcho alangliphan abangke la alangli nelitum alam nangkarju pa. Tangte la non kelang kelang ani an sitame alangli non keklem kedam jongsi nangklemji pute lake government atum dolang non ma ke. Tangte lahai nangpaklem aphan ke government aphansi nangtum chiningri dampo. Tangte government aphan chiningrire le dak local leader aphan nangtum chiningri damkok alamthe kopi kesung keboi dokok si alangliphan chiningri damkok, laso alam apot ladak pen pachiningri tha. Ahok lo, nangtum nang-arju alamthe mesen lo. Tapi sitame nelitum non ke vecheng veri arve kejang barikha chala nangkelelo, lasi nelitum rong ahut ke keso ke-un-e doji, lasi sorkar pen sitame akerap doji, sitame laso angbong nelitum chonghong un-edetlo, keso ke-un-e ke timetable ave te mati. Lasi komantu apor tong keso pone, komantu apor tong ke motor gari kevan nang pone, nelitum kelangbung langklet dak tovar kehingno pen ajok nelitum pani siksakpo pusi nelitum chingrumsi chingvaisi chinghon alangli Rongjangphong Dolamara, local leader. Local nelitum angbong ke a-leader lo, hun phangcho alangliphansi nelitum chiningri damsi alangli ning keme pen puthot prapjin pen nangbonai pitha, mo sorkar nanglele aphrang aphrang nangli ahin pen kopine nangli ning keme pen nangli nong charju tha pusi alangli mesen pen alangli chechaksi pini apor kilometer 1 amui alangli senggerver lapen te ason karnu kadim an sitame alangli paklamsi athak senggerver kethok pini alangli pini pen nangchenglo. Lasi alangli keklemji aphan ning keme pen kipi apot alangliphan suri suri alangliphan chorolo. Lasi alangli kevangji akemang an tame netum cherap chetodunji pusi alangli sorkar pen keklemji akam pen danglok kadokave alangli kemang akam an sitame nelitum ahin pen ke ning arong pen chedondunpo pusi lapen te cherap chetodunpo.